Noj qab thiab nyob zoo rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog rau ib tsoom phooj ywg. Zoo siab uas hnub no kuv tau los ntsib peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau hnub tim 22 lub 6 hlis xyoo 2023. Uas lub sij hawm no kuv yuav muab tsab xov xwm uas tuaj ntawm pab tub rog Lav Xias thiab pab tub rog Ukraine coj los qhia thiab tso rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau saib nyob rau hnub no. Vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog rau ib tsoom phooj ywg yuav nrog soj qab saib txuas ntxiv mus rau yav tom ntej. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tag kis sawv ntxov no kuv yuav muab tsab xov xwm tuaj tshiab ntawm lub teb chaws Ukraine uas hais txog kob rov rog nyob rau nag hmo thiab nyob rau tag kis sawv ntxov no coj los tham thiab qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub. Raws li tsab xov xwm qhia paub tuaj hnub no, uas yog kob rov rog uas 483 nyob rau hnub no, uas yog suav tswj ntua thaum cov kev tsov kev rog tau pib los tua rog rau hnub no ces txwm nkaus rau hnub 483 nyob rau tag kis sawv ntxov no. Yog li ntawd kev tsov kev rog nyob rau tag kis no muaj ntau yam yuav los tham qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub. Peb los mus saib txog lub ntsiab lus hais txog qhov uas cov tub rog Ukraine tau qhia paub hais tias lub teb chaws Ukraine thiab cov tub rog Ukraine tau raug cov tub rog Lav Xias tso cov dav hlau UAV uas yam nruab ntug tuaj tua thiab tsuav tshem lub nroog Kyiv thiab ntau thaj chaw hauv lub nroog hauv lub teb chaws Ukraine, tsis hais nyob rau yav qab teb thiab yav qaum teb huv tib si. Yog li ntawd tag kis sawv ntxov no zoo siab tau los muab tej xov xwm no coj los tham thiab qhia tso rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau saib ua kev paub. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau tag kis sawv ntxov no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nyob rau tag kis sawv ntxov no tsab xov xwm tau qhia tuaj ntawm cov tub rog Ukraine tau qhia hais tias nyob rau tag kis sawv ntxov no thiab nyob rau kob rov rog tag kis sawv ntxov no, cov tub rog Ukraine tau qhia hais tias lawv tau raug cov tub rog Lav Xias tso cov dav hlau yam nruab ntug UAV yam nruab ntug tuaj tua cov cuab luaj yam nraum kev deb tuaj tua tsuav tshem lub nroog Kyiv rau puas tsuaj puas nroog ntau kawg nkaus thiab ntau thaj chaw ntau lub nroog nyob rau yav qab teb kuj raug tub rog Lav Xias tso cov dav hlau tuaj tua thiab. Yog li ntawd, raws li cov xov xwm tau qhia tuaj ntawm cov tub rog Ukraine tau qhia tias cov tub rog Lav Xias tau siv cov dav hlau UAV uas yog lub teb chaws Iran tau tsim tawm los mus thiab xa tuaj muag rau cov tub rog Lav Xias tuaj tua rog nyob rau lub teb chaws Ukraine. Ces thawj tswj hwm yawg Zelensky tau qhia tias txoj kev tua nyob rau hnub no cov tub rog Lav Xias tau faib ua plaub tsib zaug tua, tsis hais tua nyob rau ntawm lub nroog Kyiv ntawm yav qaum teb thiab mus rau yav qab teb ntawm lub nroog Zaporizhzhia thiab mus rau ntawm Donetsk thiab ntau thaj chaw nyob rau yav qab teb. Yog li ntawd, ntau thaj chaw tau raug tua puas tsuaj puas ntsoog nyob rau tag kis no uas yog cov dav hlau UAV tuaj tua thiab tsuav tshem ntau thaj chaw thiab ntau lub nroog. Raws li thawj tswj hwm yawg Zelensky tau qhia tias cov dav hlau yam nruab ntug ntawm no lawv tau tso ntau lub kawg nkaus tuaj tua thiab tsuav tshem lub nroog, ua rau ntau lub tsev uas muas khoom nyob rau hauv lub nroog raug puas tsuaj puas ntsoog thiab nrog rau tej laj lej pej xeem tej vaj tse raug puas tsuaj puas ntsoog ntau kawg nkaus. Ces nyob rau qhov no cov tub rog Ukraine tau qhia hais tias cov tub rog Lav Xias tau tso tag nrho yog 35 lub cov UAV yam nruab ntug uas yog tua tuaj ntawm lub xeev Bryansk ntawm lub teb chaws Lav Xias thiab ntawm sab hiav txwv Azov tuaj rau ntawm Kyiv thiab tuaj mus tsuav tshem cov nroog nyob rau yav qab teb ntawm Zaporizhzhia thiab mus rau ntawm Donetsk yav qab teb. Nyob rau qhov ntawd cov tub rog Ukraine tau qhia tias lawv tau tua thiab tsuav tshem poob 32 lub nyob rau cov dav hlau UAV uas cov tub rog Lav Xias tua tso tuaj ntawd raug poob. Ces pom tau tias 32 lub ntawd raug tua thiab poob lawm, yog li ntawd tshuav li peb lub ya rov qab lawm xwb. Yog li no qhov no yog ib qhov kev qhia paub hais tias cov tub rog Ukraine muaj peev xwm kawg nkaus uas yog tua cov dav hlau UAV yam nruab ntug ntawd poob tag nrho li 32 lub uas yog seem peb lub kiag dhau lawm xwb. Raws li lawv tau qhia paub hais tias nyob rau ntawm sab hnub poob uas lub nroog Lviv uas nyob rau lub teb chaws Ukraine tau pom tau tias muaj cov hluav taws ris loj kawg nkaus uas nchu ntuj dub nciab tuaj tos lawv saib ces ua rau cov tsev thiab tej txhua yam raug puas tsuaj puas ntsoog tag. Yog li ntawd cov tub rog Ukraine uas tiv thaiv cov dav hlau yam nruab ntug thiaj li los mus tua thiab tawm tsam cov dav hlau UAV uas cov tub rog Lav Xias tua tuaj ntawd, lawv thiaj li tua ua rau cov dav hlau UAV ntawd poob saum ib nta ntuj los thiaj li ua rau tsis hais tej kauj tis thiab tej uas lawv tua tawg saum nruab ntug ntawd tau poob los mus raug tej xuv fais lossis tej hluav taws xob nyob rau hauv lub nroog raug tu thiab raug puas tsuaj puas ntsoog tag. ua rau lub nroog dub nciab nyob rau nag hmo uas tsis muaj hluav taws xob lossis tsis muaj fais siv nyob rau nag hmo, vim hais tias lawv tua thiab rhuav chim cov dav hlau UAV poob los rau lub nroog ua rau lub nroog tej xu fais lossis tej hluav taws xob tau tu tag nyob rau nag hmo. Raws li ntawd lawv tseem qhia ntxiv hais tias nyob rau ntawm lub xeev Zaporizhzhia uas nyob rau sab hnub tuaj ntawm lub teb chaws Ukraine tau raug cov mos tswv hluav taws xob uas cov tub rog Lav Xias tua tuaj uas yog cov F-300 ntawd tua thiab rhuav chim tuaj. Tus thawj tswj hwm uas saib xyuas ntawm lub xeev Zaporizhzhia lub npe hu ua Yuri Maslako tau qhia paub hais tias Lav Xias cov tub rog lawv txhob txwm tua ncaj nraim tuaj mus rau hauv lub nroog thiab rhuav chim tej tsev thiab nrog rau tej xu fais huv tib si kom tu thiab puas tsuaj mus. Ces cov tub rog Lav Xias thiab yawg Putin tsis muaj plhus tawm suab lossis tsis tuaj los mus hais txog qhov uas lawv hais no li. Ib tug thawj tub rog ntawm cov tub rog Lav Xias tau tuaj qhia tias lawv tau hais tias lawv tau tuaj tua thiab rhuav chim yim thaj chaw, yim thaj chaw uas yog cov chaw tso cov yeej tub rog, tej cuab yeej tua rog ntawm lub teb chaws Ukraine nyob rau 24 teev lossis 24 lub xuab moos dhau los nag hmo. Lawv tau tuaj rhuav chim thiab tua cov yeej tub rog ntawm lub teb chaws Ukraine tshwj xeeb yog nyob rau ntawm Kyiv thiab nyob rau peb thaj chaw nyob rau ntawd raug lawv tua thiab rhuav chim cov yeej tub rog uas lawv tso cov cuab luaj foob pob thiab tej cuab yeej tua rog nyob rau ntawm lub xeev Kherson thiab nyob rau ntawm lub teb chaws yav qab teb. Raws li cov tub rog Ukraine tau qhia thiab lawv tau los mus lees hais tias nyob rau qhov ntawd thawj tswj hwm ntawm lub teb chaws Ukraine yawg Andriy Yermak tau qhia paub hais tias Lav Xias cov tub rog tau tua thiab rhuav chim ntau thaj chaw ua rau puas tsuaj puas ntsoog. Nyob rau qhov ntawd muaj xya tus neeg raug xab kawg nkaus thiab ua rau ib tug neeg raug tuag nyob rau nag hmo. Thaum uas cov tub rog tuaj cawm lossis tuaj pab cov neeg uas raug xab ntawd ntawm lub xeev Kherson, ces lawv pom tau hais tias muaj xya tus raug xab thiab muaj ib tug raug tuag los ntawm cov kev tua rog uas cov tub rog Lav Xias tuaj tua. Nyob rau qhov ntawd yog cov pej xeem raug xya tus raug xab mus kho thiab muaj ib tug tau tag sim neej. Tej no yog tej yam uas pom tau tias Lav Xias cov tub rog txhob txwm tuaj tua rhuav tej nroog, txawm tias tej pej xeem yuav raug tuag li cas thiab raug puas tsuaj li cas los lawv yeej tsis quav ntsej li. Yog li no qhov no pom tau tias Lav Xias cov tub rog no yog ib co siab ntsuj siab ntxiv thiab phem tshaj plaws nyob rau lub teb chaws, tuaj ua phem kawg nkaus nyob rau lub teb chaws Ukraine. Lawv hais tias noj nyoog haus txias ces yog cov tub rog Lav Xias ntag. Txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntxiv mus kuv coj peb mus saib txog qhov uas Ukraine tau los mus qhia hais tias Lav Xias tau tuaj cuab cov cuab luaj foob pob rau ntawm lub tsev hluav taws xob lossis lub tsev fais uas nyob rau ntawm sab uas Mas cov tub rog nyob rau sab uas Lav Xias tuaj tseeb tau nyob ntawm Crimea uas lub tsev hluav taws xob uas cov tub rog Lav Xias tuaj tseeb tau ntawm lub teb chaws Ukraine. Tus thawj tswj hwm uas saib xyuas kev tsuaj ntseg ntawm lub tsev hluav taws xob ntawd thiab thawj tswj hwm uas saib xyuas pab tub rog Ukraine tau qhia tuaj hais tias cov tub rog Lav Xias tau tuaj cuab cov cuab luaj foob pob uas loj kawg nkaus nyob rau ntawm lub tsev fais uas nyob rau ntawm lub xeev Zaporizhzhia uas yog lub tsev hluav taws xob loj kawg nkaus uas yog cov tub rog Lav Xias tuaj tseeb tau thiab tab tom kav nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine uas yav tag dhau los lawv tuaj tseeb tau. Nyob rau qhov ntawd lub tsev fais lossis lub tsev hluav taws xob ntawd tau cab thiab tau xa mus rau cov teb chaws nyob rau sab rau Aub. Ces Lav Xias tsis muaj plhus los mus hais txog qhov uas Lav Xias tuaj ua phem thiab caws cuab luaj nyob rau ntawm lub tsev hluav fais uas xa cov hluav fais ntawd mus rau lub teb chaws sab rau Aub, mus rau cov teb chaws nyob rau sab rau Aub li. Yog li ntawd qhov no yog ib qho uas thaum uas luag qhia thiab luag paub txog yus lub qai tsw lwj ces yus tsis muaj plhus tawm suab los mus hais txog tej hauj lwm uas yus ua. Qhov no yog ib lub siab ntsuj tsiv noj nyoog haus txias ntawm yawg Putin txoj kev ntsuj tsiv uas tuaj tseeb lub teb chaws Ukraine ntag. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb rov qab mus saib ntxiv qhov uas thawj tswj hwm ntawm lub teb chaws Lav Xias yawg Sergei Shoigu tau qhia hais tias Ukraine tab tom los mus npaj tua thiab rhuav tshem cov cuab luaj uas lawv tuaj tso thiab tuaj cuab rau ntawm Crimea uas lawv siv cov txhawb nrhiav cov cuaj luaj foob pob los mus nrhiav thiab los mus zoj seb nws nyob qhov twg thiab thaj chaw twg, lawv mus tshuav thiab lawv los mus rhu cov cuaj luaj uas tuaj cawm thiab cuab rau ntawm Crimea. Yog li ntawd, cov tub rog Ukraine tau qhia paub hais tias lawv tau los mus tshawb nrhiav thiab lawv mus tshuaj, lawv muab tej ntawd rhu mus, muaj ib txhia lawv tau nrhiav tsis tau ces lawv tau siv cov niam phom tua mus rau ntau thaj chaw uas lawv cawm ntawd es kom tawg mus tas es kom tsis raug kev puas ruaj nyob rau hauv lawv lub teb chaws thaum uas lawv cov tub rog tau hla tuaj los mus. Yawg Shoigu tau qhia hais tias qhov uas cov tub rog Lav Xias tau tua cuaj luaj foob pob tuaj rau ntawm lub teb chaws Ukraine, qhov ntawd ua rau ib qhov uas saib tsis taus lub teb chaws Amelikas thiab lub teb chaws Askiv. Vim li ntawd, yawg tau los qhia hais tias tam sim no lub teb chaws Ukraine thaj tsam ntawm Kyiv tau tab tom tuaj tua thiab tshuav tshem cov tub rog Lav Xias uas tuaj tua nyob rau ntawm Donetsk thiab ntawm Donetsk yav qab teb mus rau ntawm Zaporizhzhia yav qab teb, nrog rau cov tub rog uas yog cov tub rog uas Amelikas thiab ntau lub teb chaws tuaj cob qhia cov tub rog ntawd tab tom tuaj tua thiab tuaj tshuav tshem cov tub rog nyob rau ntawm yav qab teb, nrog rau cov cuaj luaj foob pob uas cov teb chaws nyob sab hnub poob xa tuaj rau cov tub rog Ukraine tua thiab tshuav tshem tawm tsam tiv thaiv lub teb lub chaw. Suav txij li hnub xiab 4 lub 6 hli xyoo 2023 no, cov tub rog Ukraine tau qhia paub hais tias lawv tau tua 263 thaj tsam thiab thaj chaw uas yog cov tub rog Lav Xias nyob. Cov tub rog no tau qhia hais tias txij li hnub tim 20 lub 6 hli tam sim dhau los no, cov tub rog Ukraine tau qhia paub hais tias cov phooj ywg thiab cov teb chaws uas koom tes tawm tsam cov tub rog Lav Xias ntawm no, lawv twb tuaj cob qhia cov tub rog Ukraine uas tiv thaiv lub teb lub chaw cov tub rog li 30,000 tus tub rog nyob rau lub teb chaws Ukraine nyob rau xyoo no. Vim qhov kev uas cov teb chaws nyob rau sab hnub poob xav los mus tiv thaiv thiab tsim kho lub teb lub chaw, yog li ntawd lawv tau tuaj cob qhia cov tub rog coob kawg nkaus uas yog 30,000 tus tub rog nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine, thiab lawv tau los mus tham hais tias lawv yuav tau pab li 50 tim USD coj pab rau lub teb chaws Ukraine nyob rau qhov ntawd nrog rau plaub lub xyoos. Txawm hais tias yuav ntaus ntev npaum li cas txuas ntxiv mus yav tom ntej los lawv yeej tsis tau ntshai thiab tsis poob siab, ces lawv yeej tseem rau siab yuav tuav tes thiab sawv khov kho ntawm lub teb chaws Ukraine ib sab nrog lawv mus ua ke. Yog li ntawd tej no yog tej uas pom tau hais tias cov teb chaws nyob rau sab hnub poob yeej tsis tso lub teb chaws Ukraine tseg tiag. Ntxiv mus kuv coj peb rov qab los mus saib txog ib kab rog uas hais txog qhov uas lub teb chaws Ukraine tau tsim tsa cov cuab yeej tua rog uas yog cov dav hlau UAV ya nruab ntug nyob rau hauv lawv lub teb chaws. Raws li ib txoj xov zoo lawv tau qhia paub hais tias lub teb chaws Ukraine lawv twb pib tsim tsa tau cov UAV uas tua rog ya nruab ntug tsis tas yuav neeg tsav uas yog cov dav hlau ya nruab ntug nyob rau hauv lawv lub teb chaws lawv tau tsim tau los nyob rau tam sim no lawm. Yog li ntawd lawv tau qhia hais tias nyob rau hauv lawv lub teb chaws lawv tau los mus nqua hu cov neeg uas txawj tsim cov dav hlau tua rog no hauv lawv lub teb chaws, ces tam sim no lawv tab tom tsim tau cov dav hlau ya nruab ntug ntawd muaj peev xwm ya nrug kev deb li 1000 kilomev uas deb kawg nkaus. Thiab nyob rau qhov ntawd lawv tseem qhia paub ntxiv hais tias cov dav hlau ntawm no nws ya deb li 1000 kilomev, tiam sis mas nws tseem nqa tau hnyav li 75 lossis 70 kilogram lossis 70 kiv hnyav thiab. Yog li ntawd pom tau tias cov dav hlau no ya deb kawg nkaus thiab nws muaj peev xwm nqa tau ntau lub cuab luaj foob pob tua rog. Yog li qhov no yog ib qho uas lawv rau siab kawg nkaus. Tus thawj tswj hwm uas saib xyuas thiab tsim tsa cov cuab luaj tua rog no, yawg thawj tswj hwm yawg Zelensky tau qhia hais tias lawv tau pom zoo thiab cia cov tub rog, cov tub uas tsim tsa cov dav hlau UAV no tuaj nyob rau hauv lawv lub teb chaws tsim tsa cov cuab luaj foob pob thiab tej cuab yeej tua rog uas cov dav hlau ya nruab ntug ntawm no lawv yeej tsis xam nqi lossis tsis yuav nqi li. Lawv cia tuaj tsim thiab tuaj nyob khoob nyob rau hauv lawv lub teb chaws los mus tsim tsa cov dav hlau ya nruab ntug ntawm no pab rau cov tub rog Ukraine. Yog li ntawd qhov no yog ib qho pom tau tias txoj kev muaj yeej ntawm lub teb chaws Ukraine yav tom ntej no haj yam yuav muaj zog ntxiv vim hais tias muaj cov teb chaws nyob rau sab hnub poob tuaj los mus tsim tsa cov cuab luaj tua rog thiab nrog rau cov dav hlau ya nruab ntug nyob rau hauv lawv lub teb chaws, nyob rau tej yam uas lawv tsim tawm los ntawd tseem ya tau nrug kev deb deb kawg nkaus thiab nqa tau cuab yeej tua rog hnyav kawg nkaus mus tua rog. Yog li ntawd qhov no pom tau tias ib txoj kev muaj yeej nyob rau lub teb chaws Ukraine mas yuav muaj tseeb thiab yawg thawj tswj hwm yawg Zelensky zoo siab kawg nkaus qhov uas lawv tau los mus tsim tsa tau muaj cov dav hlau ya nruab ntug nyob rau hauv lawv lub teb chaws. Vim li no nyob rau ntawm ib qhov kev uas lawv mus tawm suab, tus thawj tswj hwm yawg Zaluzhny tau qhia hais tias no yog thawj zaug uas cov tub rog tau los mus tsim tsa tau cov dav hlau ya nruab ntug thiab tej cuab yeej tua rog nyob rau lawv lub teb chaws coj los pab tiv thaiv lub teb chaws. Yog li ntawd no yog ib txoj sov zoo kawg nkaus. Ntxiv mus kuv coj peb los mus saib txog qhov uas lub teb chaws Ukraine yuav tau txais cov cuab yeej tua rog ntawm lub teb chaws Dwb lossis Germany. Raws li ib tug tub rog Lav Xias tau qhia hais tias nws tau tua thiab tshuav tshem tau ib lub tsheb luv tham uas yog lub teb chaws Germany tau tsim tawm los thiab xa tuaj rau cov tub rog Ukraine. Nyob rau qhov ntawd nws tau tua thiab tshuav tshem tau ib lub tsheb tua rog uas yog cov tsheb luv tham. Yog li ntawd lawv thiaj tau los mus hais tias yog li ntawd lawv yuav los mus muab nyiaj pab rau nws lossis ua nws raug, es yuav muab tus nqi li yog 11,840 USD rau nws, uas yog tus nqi uas lawv los mus qhuas hais tias nws muaj peev xwm kawg nkaus, es nws tau los mus tua lossis tshuav tshem tau ib lub tsheb luv tham ntawm cov tub rog Ukraine uas yog lub tsheb luv tham uas lub teb chaws Germany xa tuaj rau lub teb chaws Ukraine tua rog nyob rau lub teb chaws Ukraine. Ces tus tub rog Lav Xias no nws tau los mus tshuav tshem tau ces nws los qhia rau lawv ces lawv tias lawv zoo siab qhov uas nws tau tshuav tshem tau ib lub tsheb tua rog puas tsuaj ces lawv muab tus nqi rau nws yog 11,840 USD rau nws. Ces qhov no yog ib qhov kev qhia paub ntawm cov tub rog Lav Xias hais tias lawv mas nim zoo siab kawg nkaus qhov uas ib tug tub rog tau tshuav tshem tau ib lub tsheb tua rog ntawm cov tub rog Ukraine. Yawg tub rog thawj tswj hwm uas saib xyuas cov tub rog yawg Alexander, yawg tseem qhia ntxiv hais tias tsis tas li ntawd xwb, tus thawj tswj hwm uas saib xyuas pab tub rog yawg Alexander tau los mus hais tias lawv tsis yog tsuas muab nyiaj rau nws xwb, lawv tseem yuav muab li 10,000 tus tub rog rau nws coj mus ntaus thiab tua cov tub rog Ukraine nyob rau hauv lawv lub teb chaws thiab. Ces lawv pom tau hais tias nws yog ib tug uas muaj peev xwm, ces lawv yuav muab 10,000 tus tub rog cob rau nws coj mus ntaus lossis tua cov tub rog Ukraine los mus txeeb lub teb chaws Ukraine no. Ces yawg no nws tau qhia hais tias ib lub tsheb tua rog uas yog ib lub tsheb luv tham ntawd mas lawv tau los mus muab tus nqi yog 100,000 dollar rau nws, yog tias nws tshuav tshem tau lossis nws tua tau ib lub dav hlau ya nruab ntug, ces lawv yuav muab li 300,000 dollar rau nws. Yog hais tias nws tua tau ib lub tsheb luv tham ces lawv yuav muab 100,000 dollar rau nws. Ces qhov no yog ib qho uas lawv los mus dag rau nws thiab los mus hu kom nws nkag mus rau hauv txoj kev tuag ntag. Vim li no yawm Kadelin ntawm no nws tau khav hais tias nws yog ib tug uas muaj peev xwm kawg nkaus uas txoj kev mus xib tw Olympic ces nws twb yeej peb zaug lawm, ces nws khav ntxhia hais tias nws yog ib tug uas yog hais tias nws tau 10,000 tus tub rog ces nws yuav coj mus tua rog yeej nyob rau lub teb chaws Ukraine. Ces nws yog ib tug uas yuav muaj txiaj ntsig loj nyob rau lub teb chaws Lav Xias ntag no ces nws khav ntxhia yuav coj cov tub rog thiab mus tua cov dav hlau ya nruab ntug thiab yuav mus tua cov tsheb luv tham. Yog hais tias nws tua tau ib lub tsheb luv tham ces lawv yuav muab 100,000 dollar rau nws. Hais tias nws tua tau cov UAV ya nruab ntug ib lub ces nws yuav tau li 300,000 dollar rau nws. Ces nws hais tias nws khav ntxhia vim nws yog ib tug uas yav tag dhau los nws twb mus xib tw Olympic ces nws yeej muaj yeej rov qab los xwb. Ces qhov no yog ib txoj kev uas ntseeg siab kawg ntawm nws, tiam sis mas nws tsis paub hais tias nws tab tom tuaj nkag nyob rau txoj kev tuag hauv lub teb chaws Ukraine. Nws tseem tsis tau paub txog tej nqaij ntuag ntshav nrog ntawm cov tub rog keej thiab tshaj lij tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Ukraine uas tua thiab tiv thaiv lub teb chaws li cas. Tej no ntseeg thiab cia siab tias yav tom ntej no nej yuav pom peb tso tus thawj tub rog uas muaj plhu ntxhia ntawm no zoo li cas rau peb txoj niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau saib. Ces ntawm no yog tej xov xwm qhia paub tuaj nyob rau tag kis sawv ntxov no. Zoo siab thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas soj qab saib txog koj tso rog uas tag kis sawv ntxov no tuaj ntawm lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Lav Xias tau qhia paub nyob rau tag kis sawv ntxov no. Ntseeg thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog hais tias koj saib tag zaj xov xwm no thiab thiab yog hais tias koj tsis tau đăng ký, ces koj đăng ký thiab nias taub tes rau thaum uas kuv tso zaj xov xwm lossis zaj video tawm tshiab koj thiaj tau txais thiab tau saib. Zoo siab thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej sab qab saib los txog rau lub sij hawm no. Ntseeg thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm, sawv daws nyob zoo.